täna on see rõõmus päev, mil me saame kogu meeskonnaga tähistada Pipelife'i uue logo jõudmist meie tehase seinale. Ja tegelikult terve see viimane kuu on olnud meie töötajate jaoks väga põnev aeg, sellepärast, et igapäevaselt on meil olnud võimalus jälgida, kuidas tükk-tükki tähtähehaaval uus logo siia meie seinale jõuab. Ja tulemus on ju super! Rebrandimise protsess algas meil siis 2020 aasta oktoobrist, mil lanseerisime uue kodulehe ja tulime välja uue logoga. Uus logo on jõudnud nüüd ka tehase seinale. See 42 meetrit pikk ja 15 meetrit lai logo on siis tegelikult ka maailma kõige suurem Pipelife'i logo. Et kogu rebranding on toimunud järk-järgult ja aastast 2022 soovime kõik rebrandingiga seotud tegevused lõpule viia. Kogu protsess oli, tööprotsess oli ajastatud meil kolme etappi. Vana logo eemaldus, uue logo paigaldus ja fassaadi katmine valge kilega. Meie plaanid natukene muutusid kohe algfaasis, kuna seoses nagu toorme materjali puudusega maailmas hetkel jäi meil toppama kiletarned. Logo fassaadil koos siis taustaga peaks vastu pidama 10-15 aastat. Ehk siis 10 aastat on tootjapoolne liimigaranti ja 5 aastat ta peaks olema sellist pufferaega. Ehk siis 10-15 aastat. Töö sai teotatud kvaliteetselt. Et meie oleme selle tulemusega rahul ja loodame, et ka teie. Ettevõtte logo näitab välja seda, mida ettevõtte turule pakub. Pipelife'i logo, nüüd ka uuenenud logo, kannab endas võib-olla kahte kõige olulisemat sõnumit. Meie jaoks on endiselt oluline olla kohalik. Ehk siis vaatamata sellele, et me tegutseme 27. riigis üle maailma, me räägime igas riigis selle maa keeles. Me oleme klientidele lähedal, me mõtleme klientidega kaasa, soovime lahendada klientide probleeme seal koha peal. Uus dimensioon, mis nüüd meie tegevusse suuresti lisandub, on seotud keskkonnahoiu ja jätkusuutlikkusega. Sellega seoses me oleme juba alustanud mitmete tegevustega. Näiteks oleme läinud üle jäätmete sorteerimisele oma kontoritesse, kuid see on alles algus.